quand elle est loin de mon sol de lourdeur, hors de vue, cachée par une nue opaque, ou rendue invisible dans le ciel capricieux, ma flamme pour elle chancelle, et d'autres feux en moi s'allument pour d'autres astres. Alors infidèle, frivole, volage, je lorgne les étoiles, oubliant bien vite celle pour qui je brûlais il y a 3 jours encore. Rognant les 1000 promesses faites sous sa clarté solennelle, je m'envole vers ces stellaires horizons, plus léger que jamais, ivre de découvertes, enfivré par l'inconnu, attiré par le mystère. Et je me perds dans les milliers de pointes de lumière, ne sachant sur laquelle me fixer, sans cesse tenté par l'une ou par l'autre, dans l'impossibilité de choisir mon point d'ancrage céleste, étourdi par ces myriades d'étincelles tout aussi séduisantes les unes que les autres. Et je passe d'une blanche à une bleue, d'une ardente à une paisible et d'une unique à une double, sans jamais parvenir à élire celle qui comblera mon cœur de renégat. Et puis, lorsque réapparaît enfin la lune, mes ardeurs endormies se réveillent et je n'hésite plus, je redeviens l'admirateur éperdu de sa face qui trône au zénith. Je ne vois plus les lointains soleils qu'elle occulte de sa triomphante clarté. Et mon regard n'est plus que pour sa seule présence retrouvée. C'était mon 89e texte consacré à la Lune. Je rappelle, pour ceux qui ne sont pas encore au courant, que j'avais donc décidé d'en écrire 100.